So sa miyah ta quri qmita 南投仁愛鄉, ado niqan kingal seediq mluryun ka so lnglungan na miyah dmudul ma miyah pccikun so oda ita alang. Ma heya naq miyah pheyus malu ka sapah pbrigan. Kika hnure mu mteru ka ali, yahun dha pkkela ma miyah smqaras kana ka alang seediq ma miyah psseli duri, ani si ini so kmluryun qtan ka snalu dha ma ani so suni mqaras riyung kana ka alang seediq ma sbege dha so kari duri, naka so maha steerux ma mluryun kana so qpahan ta meniq ka alang hini kisi maha so prana ma sntuku duri. Mutun Tepiq poda so karac baro ma hbaro riyung kana ka rudan meyah smqaras ka ali. So meniq ka 萬豐村 psseli meyah sprigan kana so qqeya. So tawke de ksun dha batu, so meniq ka alang hini de mkla riyung smalu kana so dmoy qqeya. Hndure saya ado egu riyung kana ka seediq meyah theyaq ma meyah sprigo duri. Kika niqan ka dungus na meyah pheyus smalu ka sapah sprigan, meyah pdmudul kana so alang seediq han dha bari kana ka seediq kana ka mphuma dha kisi maha prana kana sntuku dha. 會把我們部落的蔬菜、水果，在我們部落的農特產，我們就可以擺在這個嘉義市集。我的目的是想要部落慢慢的、慢慢的給它帶動起來。 So knggan na alang seediq meyah tuuman duri, meyah dmudul ka dheya, kisi maha so malu riyung kana so oda ma meyah smbeyah kari duri. 建立自己屬於自己部落的市集。當然剛開始可能不是那麼順利哈，可是我相信，有第一步就有第二步哈，值得一個期待跟祝福。 起個帶頭的作用啊，然後帶動整個社區的經濟上面的發展。 So meniq ka alang 萬豐 ado egu riyung kana so sliyan dha so bobo dheran, ririh so 曲濱遺址 dha ka so hako, egu kana so mphuma dha so qqeya han dha bari kana ka seediq. Kika hndure yahun dha pheyus malu kana so 露營區 duri ma egu kana ka seediq mosa sprigo kisi maha so qrasun kana alang seediq. 我們這裡還是保留的比較原始跟傳統這樣子啦，很值得大家來參觀看看啦。 我今年就是要慢慢的從一日遊開始做，再過來是二日遊，再過來是三日遊，這樣慢慢的推動。 Ga mrengo kari ka batu mesa si ga meniq maha mu mteru kawas berah. Ado meyah dmudul kana so qpahan na alang. Kika niqan ka dungus na mesa si ado egu riyung kana ka seediq wada so alang brinux, naka meyah msupu tuuman meyah pccikun prana so qpahan alang. Snalu na Iwanawe.